nyt hytämme kosi. Ja hakkamme tekemään taiken. No missä panemme siihen sisään? Jahu. Jahu. Valamme kaikki jahu. Missä me vielä teemme, kun makusaks teemme? Missä me panemme sisään? Maasikkai. Panemme maasikkai. Niin. Missä me vielä oleks siihen vaja? Sekaamme vahepeal. Teate, aga ma arvasin, et teeme sellest taignast rõõmurulli. Õpetaja! Olete nõus või? Jaa! Teeme rõõmurulli. Mis on veel rõõmurulli vaja? Õpetaja! Mis annab veel meile rõõmu? Konni! Paneme siis konni ka natuke siis. Kas sa ei tõde mõnnis? Jaa! Aga keerame nüüd rulli, kui rõõmurull on rullis, keerame kõik rulli. Keerame kõik rulli. Oh, ma olen nii! Kas rõõmurulli on vaja küpsetada ka? Jaa! Aga paneme siis ahju. Nii, ma tõnnen sellega. Mis sinul teeb naerutuju? Siis kui keegi kohtu määrud, üks asi veel, kui me tulime siia lastaeda, siis üks röövik Liisu käis ka ümber maja niimoodi ringi ja otsis, kuhu rühma tema saaks tulla. Kes see on? Röövik Liisu. Kas sa tahad näha röövik Liisut? Ei tea, kas see röövik Liisut, et sulle saa? Mis sa arvad? On mäguas, mis siin sees võiks olla? Mis sa arvad? Tšaimägi lossi tehtud. No sinna, mis sa?